Moinsen. Lüüd, ji weet jo nu all, dat an de 17. Januar de eerste Single von mien Soloalbum kummt un ji weet ok, dat Wolfgang Niedecken dorbi is. Ik worr nu ok noch mal fraagt, wie kummt so wat denn tostanne? Un ik segg jo, dat is egentlich veel eenfacher, as man meent. Ik harr ümmer de Idee, dat ik villicht ok mal 'n Gast op mien Platte hebben kunn. Un denn hebbt wi in't Team so besnackt, wen kunn man denn mal fragen un wer kunn dor passen un so. Un denn full de Naam Wolfgang Niedecken. Un dor heff ik eerst seggt: Hey Leute, Wolfgang Niedecken, de maakt nie mit, wenn Timsen en Soloplatte maken will. Un na ja, hin un her, se hebbt mi övertüügt un hebbt de eerste Kontakt mal opnahmen un irgendwann klingelt mien Telefon un denn weren dat Wolfgang Niedecken un sien Fru. Un denn hebbt wi en Ogenblick snackt un uns över dat Album ünnerholen un wat ik dor vörheff un överhaupt över Plattdüütsch un wi hebbt ok över Kölsch snackt. Un schwuppsdiwupps, kunn man fuaz marken, beste Stimmungslage, de Chemie, de stimmt un ja, he hett seggt: Mensch, dor maak ik mit. Ik kunn dat zwar nich glöven, bet wi letztendlich tosamen insungen hebbt, aver nu is dat so wiet. Wolfgang is dorbi un ik frei mi. Tschüss.